Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 24 tarík, 8 mac, 2024. Mor báiyain, yiántu kessú hóbor habori loiyaré mui onorár muúntu házir óiyum. Yiánor mazé ekkán niusor mazé lekédde, zibá de asé Zatisonghor manobadikar prodán Volker Türk asé, híbar torfóttun ekkán statement niyalaiyé dé héçe. Híbaye foila cúrur mazé lekédde, ziín de asé Arkan elakar mazé Mog bagi loiyaré militari loiyaré de asé zibá maramari óiye, maramari ónor zoriya de asé manúic házar házar lak lak de asé gór sára ói giyé goi, tor sára ói giyé goi. Cót cót manúic ókkol de asé mara giyé. Yián de asé honó bec kom nái, ziyán 2017 mazé óil, híyan loi honó bec kom nái. Eddilla, ziyán de asé 2017 mazé zendilla jinosaid óiye, todrúp aiyóre 2024 mazé aiyóre de asé borabor li ekdilla de asé August masor mazé ki óiye de jinosaid óiye, héen hoiyóre de asé híbar torfóttun elan goijjé. Tóile de asé híbar torfóttun aró de asé híbaye statement ziyán lamaiyé híyanor mazé de asé beca beci ocánti zahir goijjé, beca beci de asé húmkir sáte, dhoror sáte de asé mani sotorko gorí aró húciyarir sáte zanaiyé dé ki héen hoilé 2017 mazé zendilla de asé manúic, Rohingya manúicor uore de asé ki óiye, jinosaid óiye, ziín de asé decóitta ókkolor uore jinosaid óiye, Rohingya decóitta ókkolor uore. Ei de asé Mongdu Busidongor mazé, ziyán de asé Mongdur mazé 5 August lóti de asé zibá beci otirikto dhoóñr dhoóñr ostro loi de asé házar házar manúic ókkolor uore de asé hámla óiye, ar házar házar manúic ókkol gór sára ói giyé goi, tor sára ói giyé goi, sompotti félai, mal doulot félai, bekkúnottú de asé niyoli zaga óiye, ehón niyoli aré de asé ekula aibáre honó zaga nái, eçé hottún militari hoódde tuáñra baire no faribá, eçé hottún Mog bagi hoódde tuáñra baire no faribá, honó mikká zaibar fóto nái. Todrúp 2017 mazé zendilla jinosaid óiye, ehón de asé héndilla 2024 mazé aiyóre August masor mazé ekí de asé jinosaid óiye, héen hoiyóre de asé híbar torfóttun elan goijjé, beca beci húciyari yó zari goijjé, ar de asé híbar torfóttun beca beci ocánti yó zahir goijjé. Yiántun arekkán nius asé, zibá de asé Zatisonghor mohasocib asé, zibá Zatisonghor mohasocib de asé Antonio Guterres asé, híbar torfóttun zibá de asé Bangladecor mazé ontorboktikalin sorkaror de asé dhoóñr zibá Doktor Yunus asé, híba de asé beci híbar torfóttun rikuwes goijjé dé ki héen hoilé Bormar mazé Arkan elakar mazé de asé hálot beci hóraf, maramarir zoriya beci manúic ókkol de asé luksan óiye, beci manúic gór sára tor sára ói giyé dé híyanor zoriya ziín de asé Bangladecor mazé kessú manúic ókkol aiccé dé hítarare de asé beci zottonor sáte hefazotor sáte de asé Bangladecor mazé rakíbolla de asé ei ontorboktikalin sorkaror neta zibá Doktor Muhammod Yunus asé, híbare de asé beca beci rikuwes goijjé, hár torfóttun hoilé Zatisonghor zibá mohasocib asé híbar torfóttun. Tóile híbare de asé beca beci cúkuriya zanaiyé, zibá Antonio Guterres asé Zatisonghor mohasocib, híbar torfóttun de asé Doktor Yunusore beca beci cúkuriya zanaiyé, ze manúic ókkol aiccé ítarare de asé kas ólibolla, hefazot goríbolla, zottonor sáte rakíbolla, ar hítarattún de asé kessú todontor riport loi fare dé héndilla ekkán bebosta goríbolla de asé beca beci rikuwes goijjé. Bangladecor mutallok de asé híba kessú hotábattári hoiyé, nirbacon sóiyi óibolla, tarfor de asé cánti de asé Bangladecor mazé firi aibolla. Hé mutallok hotá hoiyé, hás gorí de asé héçe bútore beca beci de asé sáf gorí ki hoiyé dé hoilé রোহিঙ্গাদের যত্ন নেওয়ার জন্য আহ্বান জানানো হয়েছে। Rohingya ókkolore de asé ziín ehón Bormar mazé hálot hóraf óiye, Arkanor elaka de asé hálot hóraf ói, manúic ókkol ziín eçe goille de asé, hítarare de asé mani sólibolla, zaga dibolla, zotton goríbolla de asé beca beci híbar torfóttun rikuwes goijjé. Yiántun arekkán riport, yiánor mazé ziyán Mongdu cóoror mazé de asé, ei liyaré militari liyaré de asé, larái edde híbar mazé de asé, din din de asé, beca beci larái baredde héndilla dehá zar, homedde héndilla nái. Tóile ar de asé militarir torfóttun aiyóre de asé, ei de asé palta hámla gorér. Tóile ei de asé, ei militarir hámla gorér, kintu lak lak de asé Rohingya musolman ókkol de asé zuddór zoriya, laráir zoriya de asé, oinno oinno geramor mazé de asé ki ói giyé goi, tará bolok ói giyé goi, atki giyé goi, tará baire ai no farer. Tóile Ogostor 5 tarík de asé zibá uggúa maramari óil, zibá de asé ei bagi de asé hámla goijjé, híba de asé ítara yó cíkar no goré, ente militari yó cíkar no goré, hone maijjé híyanot de hoi no fare fán endilla ói giyói. Mongdur mazé de asé híyattún aró ehón de asé aró beca beci ki ór, zuror sáte de asé maramari ór, militarir torfóttun de asé beca beci zuror sáte marer hór. Tóile uitará yó maredde, tóile itará yó maredde, tóile dini paárottún de asé Rohingya ókkol ki hár zulum hár, yián de asé DM News hoódde hítarar de asé riport motafek zana giyé héen hoiyére lekéra. Tóile iín de asé areggúa Rohingyar torfóttu de asé DM News hoódde íbaré hoódde ki hoilé, tará de asé óile eçé hottún mari aiyér, noóile eçé hottún mari aiyér de asé, tará ekkán zagar mazé zaibólla sail de, híntun de asé tará roidor mazé tíai táki kessú no hái no loi, háibolla faní no far, tóile bát hánar hotá bad di félo, háibolla faní foijjonto no far. Tóile hé durór mazé tarattún de asé abar wafes, ze anor mazé age accíl, híyanot zaga foijjé. Ziín de asé mane Mongdu cóorottún kessú duré mikká zagat, ikkáttu doine kessú, uttore kessú manúic loi zaiyóre raikké goi. Tóile ehón militarir torfóttun de asé uottún aiyóre helikoptar loiyóre hámla gorér. Tóile de asé ei eçé hottún ei bagi tolottú marer. Dini dhakottún de asé mutamuti saf hádde ki en hoilé Rohingya ókkole lak lak házar házar manúic ókkol de asé kessú bondi accíl. Ar de asé cót cót házar házar manúic ókkol ikká faraite saide kessú buddi bimoijjé, ar kessú de asé Mog bagir hámla loi morer, ar kessú militarir hámla loi morer. Tóile mutamuti fottek zagattún de asé, fottek pointottú de asé ki hár Rohingya ókkol mair hár héng hoiyóre de asé news mutabek zana giyé. Yián dun arekkán news, yiánor mazé lekédde, yián óilde 22 tarík de asé ekkán elan nama loi aiyé de, zibá de asé refugee conference de asé, refugee r zimmadar asé de, zibá dhoóñr asé. Híbar torfóttun de asé 22 tarík ekkán elan goijjé de ki hoilé, zibá Bangladecór ontorbottikalin sorkar asé, híbar de asé beca beci cúkuriya zanaiye, ziín de asé 10 lakottú aró beci ziín de asé Rohingya ókkol Bangladecór zominor mazé asé de, ítarar de asé ki di zaibo hoiyé de, sáñt di zaibo hoiyé de, ítarar de asé haz gorí zaibo hoiyóre de asé, zibá ontorbottikalin sorkar Daktor Yunus asé, íbar torfóttu elan goijjé de, yiánore de asé beca beci cúkuriya zanaiye. Zibá de asé refugee conference or de asé prodán asé, dhoóñr gua asé, íbar torfóttun de asé yiánore beca beci ki goijjé, cúkuriya zanaiye. Tóile refugee conference or director zibá de asé dhoóñr gua asé, híbar torfóttun de asé aró ontorbottikalin sorkarore de asé beca beci mani request goijjé de ki hoilé, Rohingyar de yián de asé mamla asé, yián 50 bosórottún aró de asé beci ói giyé de endilla mamla. Híkka de asé kiyal rakón beca beci de asé zorurot. Ar 2017 salor mazé 7 lakottú aró beci manúic de asé eçé aiyóre Bangladecóre de asé, Bangladece zaga diyóre raikké de, yiánor mazé beca beci de asé cúkuriya zanaiye. Ar de asé ehón bortomane hálot de asé Bormar hékule soledde, híyanor mutallek kessú manúic duk fai, suk fai, mani hosto fai, háite loite no fai de asé, farai aiyé de, ítararé de asé kessú ki goríbolla, sohojogita goríbolla, help goríbolla de asé ontorbottikalin sorkaror híbare de asé Daktor Yunus sábore ki goijjé, híbaré beca beci request goijjé híyanor mutallek ó. Tóile fottek IIM ottún request goijjé, Zatisonghor mohasocib ottún, híbar torfóttun request goijjé, tóile de asé zibá refugee conference or director asé, híbar torfóttun de asé beca beci request goijjé, suzug subida dibolla, ziín noiya manúic ókkol aiyé de ítarare de asé ki goríbolla, kessú sómalibolla. Tóile Zatisonghor torfóttun de asé hás gorí híyan de asé Daktor Yunus sábore de asé beca beci request goijjé. Entún arekkán news or mazé lekédde, UN or mazé de asé zibá Geneva r mazé 23 tarík uggúa de asé zibá boitók óiye, boitók híbar mazé de asé elan goijjé de zibá de asé Zatisonghor manobadhikar songstha asé, híbar torfóttun de asé ekkán, arekkán de asé elan goijjé de zibá Geneva r mazé 23 tarík boitók híbar mazé Arkan elakar mazé zibá de asé maramari óiye, zibá de asé ei Mog bagi loi military loi maramari óiye, híbar de asé todrúp ódde ítarar torfóttun hotá uán zari goijjé de ek dhilla hoibó. Ar de asé Arkan Army adde military loiyóre de asé maramari ónor zoriya Arkan Army adde military ye ziín de asé road guard ókkol ki gorí félaiye, tarár niyontronot doholot mazé loi félaiye. Asá zaba goittó no der Rohingya ókkolore de asé beca beci mani endilla Rohingya decóitta ókkolore de asé beca beci marer, dórer, façer, kessú manúic bum mariyóre de asé, dhoóñr dhoóñr ostro mariyóre de asé maijjé de, híinor mutallek zibá antorzatik hoilé zibá bairor decór de asé ain asé, ain híba de asé esposto tará dini party ye de asé ki gorí félaiye, báñgi félaiye. Zendilla 2017 mazé genocide óiye, yían de asé esposto genocide de asé báci uiththé. Dini torfóttun de asé genocide báci uiththé de yían de asé buzá zar. Dini party r torfóttun tará de asé ek ek zone ek ek elaka ókkol, military r torfóttun de asé elaka ókkol dohól gorí raikké, tarfore Mog bagi ek ek elaka. Tóile nisottún aró lekédde, goto 22 tarík de asé zibá Bormar mutallek uggúa sádin todonto mani sóiyi gorí de asé report niyalaiyé de, zibá de asé IIMM asé, ítarar torfóttun de asé elan goijjé de. Rohingya ókkolor torfóttun de asé, Rohingya ókkolor ziín de asé oforad ókkol mani maiddór ókkol goijjé, ziín de asé zulum sétun ókkol goijjé, híinor obizuk zar uore foila cúrut ainníl hítarare de asé honókkan cástir fáisala nama no niyole de tolla de asé genocide ibá gorá, mara, dóra, haça, decóttun niyalai diya, gór furai diya, ibá de asé bondó no ódde. Zalla mani mutamuti military lla foila cúrut de asé ziyán genocide or bisar, yían bisar prokriya de asé sóiyi cúddo gorí aró ki no ódde tolla, bisar no ódde tolla, barbar de asé ibá gorát roiyé de, héen hoiyaré de asé IIMM zibá asé, ítarar torfóttun de asé 22 tarík esposto bábe ki goijjé, elan goijjé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.